Вай вӀашагӀкхетаргахьа долаш дола къамаьл нийсдар хьаэца, тоадала Дала иман, товфикъ, хьаькъал, кхетам лолба вайна, денал лолба вайна. Терроризм и экстремизм до сих пор остаётся актуальной темой для обсуждения во всех общеобразовательных учреждениях. Молодые люди, начиная искать смысл жизни, часто попадают в ловушку злоумышленников. Под воздействием ложных суждений и доводов их вербуют, провоцируя на совершение теракта, ломая тем самым чужие судьбы, свои, родных и близких. Уберечь молодёжь от этого зла намерены богословы региона. Они доводят до школьников суть ислама. أستعيذ بالله، يا أيها الذين آمنوا، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Дала Къуръан чу: Даьла а, цун малайкаша а пайхамар хесташ да шоана, хӀай иман дилла нах, оаш дукха хестийлаш пайхамара. Даьла амар хилча Къуръан чу. Ӏа яхар деррига харц да. Из вайна юкъе цу тайпара агитацеш дӀайолае, саг динах хийра а ваьккхе, тӀаккха цу сагах цхьа мишень хьаийца, цунах тасса ца везача саг дӀатосс. Интернете гӀолла тосс, вешта тосс. Цудухьа цу мел долча доакъашка шо лоравала дезаш да цу къамаьлаш. Ислам — религия мира и добра, но из-за террора у многих людей других конфессий сложилось негативное впечатление о мусульманах. Священный Коран — это послание о любви и взаимоуважении между людьми, а экстремизм и терроризм полностью противоположен данным суждениям. Религиозные деятели полагают, дезинформацию и лжепроповедование молодые ребята берут из социальных сетей, где злоумышленники под маской добродетелей внушают своим ведомым жертвам агрессию против человечества, трактуя аяты из Корана по своему усмотрению. Ах сахьата дикадар дийца, цу шин минута духьаш Ӏаш дотташ вай саг аьнна къоастадала деза шо, хӀана аьлча, тахан лаьттан бокъ мел дола Ӏилма саг Ӏомадаь вале а, вайна хац цун нигат. Но вайна фу хов, лакхе волча Дала вайга хьаяьнна тахан шоана хьехаш латташ дола Ӏилма, тахан Дала вайна хьабенна болаш бола корта, хьаькъал, тахан Ӏилма Ӏомаде вайна Дала бенна аьттув. Эггара керттера дина хӀама, вай дино, е ислам, тахан лаьттан букъа тӀа мел вола саг вӀашагӀкхийтача, кхы дика дагадохаргдоацаш, цхьа адам вокх адама зулам дергдоацаш, сага сий тӀакхувдаргвоацаш. Религиозные деятели выдержками из Корана и хадисов доносят до молодых ребят, насколько террористы искажают ценности ислама. Богословы в профилактической акции учат детей отличать чёрное от белого. Для меня терроризм ассоциируется с чем-то очень плохим. Я стараюсь, и я бы хотела, чтобы это слово для меня лично и для моего окружения никогда, чтобы человек в целом не сталкивался с терроризмом, потому что он несёт с собой определённую вражду, то есть вред для человека и для мира в общем. Религия ислам изначально проповедует только доброту, а терроризм наносит вред обществу. Я отрицательно отношусь к таким явлениям. Люди в подростковом возрасте наиболее подвержены вербовкам террористов. Они используют все возможные площадки для пропаганды своей идеологии. А религиозные деятели, в свою очередь, начали борьбу с лженаставничеством. Делясь своими знаниями, они планируют обезопасить молодёжь от экстремизма. Кегий нах хьона, бераш хьона, зӀамига бераш хьона, тахан цар моллагӀа хӀама хьаэца. Цу наха масса долча хӀаманца чам баккха хьона, интерес йолаш хьона, уж хьона цу хӀаман тӀакхувш, даиман цу телефона тӀа массанахьа йолаш ма йий хьона хӀамаш, роликаш. Цига хьона цар Ӏехалун дераш, Ӏехабан дераш, зӀамига болаш, Ӏехабе атта болаш, цу наха кхерам боккха латтан дер хьона. Вай мехка хьона, чӀоагӀа хьона, цу наха из важный хеташ, леладе яхаш хьона, паччахьагара денз цар Ӏахашта латташ да-кх из хьона. Бераш лорадар да хьона, вӀашка уйла, из цу хьакъ хьона, йоккха хьаяь хьона. Приказ долаш, план йолаш, цо группа йолаш. Подобные мероприятия уже стали традиционными. Богословы намерены выступать с лекциями во всех школах Назрановского района. В завершении мероприятия совершили коллективное дуа за жителей Палестины. Адам Гулоев, Джамалил Султыгов, Новости 24.